ฮะวันนี้ก็มาเร็วหน่อยนะก็เควสก็ยังดองไว้อยู่นะเมื่อวานก็เก็บเควสไปบทที่3ฉากที่3แล้วตอนนี้ก็ขึ้นบทที่3ฉากที่4ก็ยังดองอยู่เลยไม่รู้ว่าจะจบไหมนะภายในชั่วโมงกว่าเพราะเดี๋ยวทุ่มหนึ่งมันก็มีไลฟ์แพท 3.2 ของทาง Official อีกโอเคไมค์เปิดอยู่เดี๋ยวทุ่มหนึ่งมันมี Official มันมีไลฟ์ของรีวิวแพท 3.2 แต่เรารู้อยู่แล้วว่าตู้นาฮิดะมาแน่นอนแล้วเราก็ดองการันตีไว้25โลมั้งตอนนี้เรามี25โลดองไว้กับไม่ได้เปิดต่อเลยนะตั้งแต่ตู้ไซโนมาผมข้ามมาตลอดเลยนีโลก็อยากได้นะแต่ว่าไว้รอนีโลรีรันมาก็ได้ไหนๆเราก็ตั้งใจว่าจะรอเปิดนาฮิดะนะก็ยังเหมือนเดิม53โลนับจากฉีหลุดตอนตู้ไทนาริ53ถ้าบวกกับ2563 73 74 75 76 77 78จริงๆผมว่ามันน่าจะพอที่จะเปิดจนการันตีออกเลยมั้งเนี่ยเพราะว่าปกติถึงมันจะบอกว่าการันตี90ก็จริงแต่ช่วง76ถึง80มันก็ออกง่ายแล้วแต่ถ้าได้ก่อน76นี่คือออกมาเร็วแต่เกือบลึกทุ่มหนึ่งมีไลฟ์บนทวิตเดี๋ยวดูก่อนเช็คให้แน่ใจอีกทีก็ถ้าตอนมันเปิดไลฟ์3.2เนี่ยผมอาจจะไม่ค่อยพูดเยอะเท่าไหร่นะอาจจะไม่ค่อยพูดเยอะเท่าไหร่อาจจะพิมพ์แชทเอาก็คือเปิดไว้ดูว่า3.2มีอะไรจะได้เอามาดูย้อนหลังแล้วก็แบบเราจะได้รอโค้ดด้วยโค้ดมัน300ไพโมเจมก็ได้มาอีก2โลอ่ะเกือบ2โลเราก็จะดองได้27โลนี่ไงโปรแกรมพิเศษเวอร์ชันใหม่จะเริ่มออกอากาศทางช่องทวิชเป็นทางการวันที่23เวลา1 ทุ่มแต่จริงๆถ้าใครมาดูช่วง1 ทุ่มนี้ไม่ทันก็มันจะออกรอบ YouTube อีกรอบหนึ่งก็คือรอบ5 ทุ่มแต่ว่าพอดีผมทำงาน2 ทุ่มแล้วเลิกเที่ยงคืนก็เลยอาจจะไม่ได้ดูตอนเนี้ยไม่ได้ดูรอบ5 ทุ่มก็เลยรอบ1 ทุ่มน่าจะโอเคสุดอะถ้าไลฟ์มันไม่ยืดไปแบบเลยไปเกินชั่วโมงนะหรือว่าเราอาจจะ AFK ไว้แล้วก็แบบเปิดพิมพ์แชทในมือถือตอนไปทำงานนะแล้วแบบพอไลฟ์มันจบแล้วเราค่อยลงสตรีมกลับมาที่คอมตัวเองแล้วลงสตรีมมั้งไม่แน่ใจแต่ก็เราเราไล่เควสก่อนดีกว่าเดี๋ยวผมพิมพ์ไว้ในแชทก่อนแล้วกันว่าผมจะทำอะไรในไลฟ์นี้นะใครใครที่มาดูใครที่เพิ่งเข้ามาดูจะได้รู้เป้าหมาย
หวังว่าช่วงระหว่างไลฟ์จะไม่หลุดนะทุกทีเน็ตเราช่วงนี้ก็ไม่ค่อยเสถียรได้หลุดอย่างบ่อยเลยทำอะไรอีกเราไม่ใช่มาวัดมาตรงนี้เรายังอยู่บทที่3ฉากที่4เควสโลกนี่ผมไม่ค่อยรีบเท่าไหร่อาจจะแบบมาทำนอกไลฟ์เพราะว่ากลัวว่าเควสโลกมันจะนานแบบอลานายาเนี่ย นานจริงแต่มันจำเป็นต้องทำเพื่อที่จะสำรวจพื้นที่นะเราก็ถึงจุดที่ว่าเราต้องตามไซโนไป Listen, see if you can make out what they're saying. Have you heard? The mighty Scarlet King, the sovereign of our faith, will soon return to this world. ฟังดูว่า Scarlet King จะคืนชีพ Yes, of course I have. The Scarlet King is the one and only true ruler of this land. Still, you say he's coming back, but it sure doesn't feel like life's about to change around here. Haven't you noticed? The village has been getting more deranged scholars than ever. Delavar was saying that many people also went insane just before the fall of the Scarlet King's civilization in ancient. Isn't it a sign of the Scarlet King's power that all the mad scholars have disappeared? Huh. Now that you say it, that does make some sense. Does this mean our lives are finally going to take a turn for the better? Exactly. Those city folks will get what's coming to them. Now, repeat everything you've just said from the very beginning. ไซโดไปยืนฟังใกล้ๆเลย Huh? Who are you? Where did you come from? My patience is running thin. You heard what I asked. ถือหอกประจำตัวซะด้วย Yeah. Bro, this guy's something else. Just look at his eyes. Let's not get on his bad side, okay? I am no match for this guy. Oh, okay, good sir. What is it you would like to know? Tell me about the Scarlet King's resurrection. Well, I only know a few things from hearsay. I went for a drink the other day and heard others talking about a rumor that the madmen will disappear. Hey, go on. Keep talking. It's true. It's all true, sir. We desert folk have had more than enough of those people at the academia. Would you want to live like this if you were in our place? The radicals were even more thrilled than me when they heard the news. Delavar also said that once the Scarlet King returns to our side, it's only a matter of time before we conquer the land on the other side of the wall. Is that so? งั้นเหรอ Seems like he still wants to know more. Keep talking. Got it. At first, I told myself it was just the drink talking, but then all the mad scholars vanished without a trace. Just please don't beat me up just for mentioning these rumors. If I'm guilty, then everyone else around here is also guilty. The people here really like the Scarlet King, but dislike the Dendro Archon. ชอบ Scarlet King แต่ไม่ชอบ เทพไม้ Where is this radical person you talked about? I haven't run into him over the past few days, so he probably hasn't been around the village. What about you, man? Have you seen him at all? คือผมอาจจะแบบไม่ได้รอตัวละครมันพูดจนจบแล้วแบบถึงจะไปบทพูดต่อไปนะอาจจะให้มันพูดได้สักประโยค2ประโยคเนี่ยคือบางทีแบบถ้าผมสกิปไวๆเนี่ยมันจะรู้สึกแบบมันพูดอะไรไม่รู้อะ มันไม่อินอารมณ์เท่าไหร่แต่ว่าให้มันพูดได้สักประโยคนึงแล้วก็แบบไอ้ข้อความแปลมันขึ้นมาครบแล้วเราค่อยข้าม No. เพราะไม่งั้นเควสอาจจะยาวกว่านี้ไปเลยก็ได้ Dare lie to you. He's really not here right now. Sounds like you're not too close with the radicals. No, of course not. I have many ways to stop you from talking, and many others to stop you from sending warning messages. คือจริงๆผมก็อ่านบทสนทนาเควสอยู่ตลอดแต่ผมอ่านเร็วด้วยมั้ง
So you'd best just stay เห home มือนสแกนผ่านๆ and hope I don't hear of you trying to contact anybody. Don't do anything until I've gotten to the bottom of this. Try something foolish, and even Candace won't be able to protect you. อย่าทำอะไรงงๆไม่งั้นแคนเดสก็คุ้มครองพวกนายไม่ได้ Yes, guys. That scared Paimon half to death. Sino is pretty terrifying. He didn't try to reassure us at all. It's like he's used to hearing that. I heard that. Sorry. It's part of being a Matra. The rumor we heard just now seems like a strong lead. But we need to check a few more places. Very well. Isak! I'm here. Where's your grandpa's house? Well, I can take you there. Just follow me. โอเค ไปหาปู่กัน แมปทะเลทรายเมืองสวยจริงนะ ไม่รู้ว่า1 ชั่วโมงจะจบอ่ะนะ Oh, he likes to be alone. Sometimes he stares at the sky in a daze, and other times he just pokes at the ground with his fingers. ไม่รู้ว่า1 ชั่วโมงจะจบแล้วนะ1 ชั่วโมงกับอีกสักประมาณ20 กว่านาที A lot of people are really scared of him. พอไลฟ์มันเพิ่มมันเริ่มทุ่มตรงอะ I know he is. I swear, he's just like my real grandpa. Well, this is where Grandpa usually stays. There sure isn't much here. No. Incense? Please don't say it's the same one as before. But are you okay? Are you getting dizzy or need to lie down? There's a scent that you can sense, but I can't. A certain traveler here once passed out from that smell. Thankfully, Tainari saved the day. And then he gave us a long lecture to explain all about how it worked. So, you know Tainari? Huh? You know him too? Are you two friends? Yes. Now that I concentrate, I can also make out the scent of incense. Wait, surely Tainari didn't lecture you too. No, no need. Did you first encounter this scent at Tainari's house? In the forest.สิ่งของดำรงชีพ มีคนอาศัยอยู่ข้างในตลอด เต็นท์แค่นี้เนี่ยนะ มันให้เราสำรวจพื้นที่รอบๆ มันให้ทำอะไรวะ คือแค่รอไซเนลเดินไปตรวจสอบนู่นนี่ What are you looking for, Sino? Here it is. Take a look right here. Paimon doesn't see anything. Although the traces have been completely buried in the sand, there are footprints here, from the size and shape. They belong to an adult male. The scent is quite faint, but still extant. จมูกไวเหมือนหมาจริง The foot... But who would come looking for Grandpa? We'd have to ask whoever lured him away with the incense. Huh? So you can lure someone away with just a scent? เหมือนไพมอนตอนได้กินอาหารอร่อย Hey, what's wrong with liking good food? Everyone's got something they love in life. Exactly. Most scholars are fond of incense.
since the smell supposedly helps them clear their minds and discover. Even deep within the clutches of madness, they still yearn for their knowledge-seeking days. No, Grandpa. So, someone's taking advantage of their weakness? Are the rumors really true? Could the disappearance of all the mad scholars have something to do with the radicals? It's highly likely. Please, you have to save my grandpa. Sounds like we'd better help get him back. Don't you worry, Isak. Let's head to Aru Village and inform Candace and the others about what we learned here. แต่เราก็ต้องตามไซโนไปต่อหรือเปล่ากลับไปหมู่บ้านเหมือนเดิมเอาวะตอนนี้17:48แล้วไม่รู้เราจะจบภายในก่อน1 ทุ่มไหมนะ Right. The darker fabric definitely looks a lot better. หรือถ้าไม่จบจริงๆก็ Choice too. เอ๊ะหลุดเปล่าวะไม่นะ We're back, Candace. We've got a lot to Mine. tell you. นึกว่าหลุด สตรีมมันค้างไปชั่วครู่ Sounds like everyone's friends already. Oh, Dia's here too. You bet. So, everything goes smoothly? Reasonably. I'll hate them didn't go with you? We haven't seen him at all. Huh. I saw him around the village entrance earlier and figured he was investigating with you. I guess he must have gone off on his own. Did you find out anything useful? บอกแคนเดสกับเดย่าเกี่ยวกับเรื่องที่เสิร์ฟ I จ้ะ see. So someone used a kind of incense to lead the exiled scholars away from the village. The resurrection of the Scarlet King? First I've heard of it. Far as I know, the kind of incense you just mentioned is only popular beyond the wall. Scholars are fond of it, but as you can see, there aren't many scholars still studying around these parts. No seller would be able to make a profit here. Not to mention making incense is a labor-intensive process. You won't see anybody in the desert with the patience to make or sell something that requires that kind of effort. It seems someone from beyond the wall must have been supporting this. Makes sense. So what should we do then? Huh? Do we go back to the academia and สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม อันนี้ผมก็เล่นแบบไล่เคลียร์เนื้อเรื่องที่ยังดองไว้อยู่นะ แล้วก็ตอน1 ทุ่มก็จะมี Official มันจะไลฟ์แพท 3.2 ว่ามีอะไรบ้างนะแล้วก็รอดูไลฟ์แพท 3.2 แล้วรอรับ300ไพโมเจมจากโค้ด If it was any other day, that would be your next logical step. But today, you've got me on your team, so you get an extra tip. ก็อีกสักชั่วโมง1 ชั่วโมง 10 นาทีนะ Didn't ไม่ you รู้ว่า say จะ that ทำเควส the จบ villager หรือเปล่า has นะ news from the tavern? Well, I also like to drink at the tavern, so I know a thing or two about these radicals he mentioned. If Paimon remembers correctly, the leader of the radicals is some guy called Delavar. ดองได้กี่โลแล้ว25นะครับ Ah, yeah. Delavar, the scar-riddled bandit, Enger, the wide-eyed butcher, and Jabari, the duck-tailed bearded crook. These guys have one thing in common, and that's being broke. The rougher life gets, the more they want to believe in the Scarlet King. Way they see it, the Scarlet King's resurrection is their only chance at overthrowing the Academia. โคตรลมสถาบันเลยทีเดียว จะโดน112เปล่าวะไม่ใช่มั้งตอนนี้คือผมดองไว้25 โลแล้วก็ถ้ารวมกับตู้ตัวละครที่ผมมี53 โลกับการันตีเนี่ยก็53 6เดี๋ยว63 73 74 75 76 77 78ก็น่าจะเปิดถึงการันตีได้ละ Throwing all of Sumeru into chaos is the only way to change the way of life here in the desert. Anyway, that's my guess why they've chosen to become radicals. เดี๋ยวหลังไลฟ์ 3.2 จบเนี่ยมันได้300ไพโมเจมก็น่าจะดองได้อีก2 โลอะ Tia, you're amazing! You really know this place inside and out.
หลุดบอกไม่นะไม่ No merc can afford to slack off on gathering intelligence. Every mora I've spent in the tavern has been a valuable investment. Let's head out. Now hold on, you're staying right here, Sino. Why? Aru Village is not a big place. Outsiders stand out here like a sore thumb. I'd bet word about you has already gotten out. The desert is unforgiving, so the way of life here is also a lot tougher than on the outside of the wall. You survive on making connections out here. Compared to you, mercs like me are just third-rate amateurs. I've got no actual fighting skills to speak of, but that also makes it a whole lot easier for me to gain the locals' trust. I need to go around and ask some questions, but it'll be difficult if you're with me. Fine. Good. Then we've got a plan. The Traveler and Paimon will go to Caravan Rebot with me, and we'll try our best to figure out where the Mad Scholars have been taken. Sino, you'll have to stay in the village and continue investigating on your own. Alright, sounds like a plan. อ้าวมีคนจ้องมองเรา มีคนจ้องจะเล่นคุณอยู่ ข้างล่างก็มีเควสโลก แต่ก็เควสโลกค่อยมาทีหลัง ยิงอยู่ป่ะนะ Well, here we are again. Sounds like you're starting to get familiar with the area. Paimon's amazed every time we see the wall of Samiel. How can a wall this tall even exist? It's almost unreal. I know what you mean. I had the same question every time I walked this way when I was a kid. Also, why is this high wall here? And can a wall really block sandstorms? It was only after I grew up that I realized the wall of Samiel isn't just there to keep out the sandstorms. Sumeru is run by wise and mighty sages. To them, us desert dwellers are nothing but tools that can be used and discarded at their whim. We're cheap labor, like livestock, but easier to control. Even if a child from the desert got the chance to obtain an Akasha terminal, almost all their requests for knowledge would be denied. Geniuses like Sataria are 1 in a million. The other children never get a single chance to try and rewrite their fate. That's terrible. I would tear down this wall with my own hands if I could. Hey, Dia. No, not at all. Besides, we're here to procure information, aren't we? เควสซูเมรุยาวจริง Heck, those. Shh. Caravan Rebot is crawling with people, so be careful what you say. We don't want anyone to find out what we're here for. Our mission started the moment we arrived here. Let's go check out the tavern. Maybe we'll find someone I know. ๆไม่ผมรู้สึกว่าเควสหลักน่าจะสั้นกว่าเควสโลกอารานายาอีกนะ อารานาน่าไม่รู้อ่านว่าอะไร อารานายามั้งถ้าจะไม่ผิด มันแยกหลายเควสเกินนะแต่มันจำเป็นต้องทำเพื่อสำรวจพื้นที่ คือบางเควสมันต้องทำเพื่อเปิดพื้นที่ตรงนั้น Just our luck. None of them are here today. You mean you don't see anyone you know? Dia, is that you? What a coincidence. Zaki. Finally, a friendly face. Oh, and who do you have with you here? Guests from another land? สวัสดี Hello. I'm Zaki. Dia's, how would you put it? Drinking buddy? We've had drinks together a few times. Anyway, as far as my friends here, they aren't too shabby, are they? Absolutely. Much better than those people on the other side of the wall. Yeah. Have you seen Enger, Delavar, or Jabari recently? Of course I have. Matter of fact, we were all here drinking together just a few days ago. I've got a spice trading deal from another nation.
I thought maybe Delavar and his friends might be interested. Ah, how thoughtful of you. Then I assume you also know that Delavar's been having a hard time making ends meet these days. So, Hey, keep it down. Let's just say I prefer to keep this deal a secret. Y'all at Caravan Rebot are like family. If there's more to be made, why not? yes, how considerate of you. Delavar's my friend too, so of course I can take you to him. Come with me. มาด้วย นี่เราขนาดว่าไม่ได้รออ่าน ไม่ได้รอตัวละครมันพูดจนจบนะ เราแบบให้มันได้สักประโยค2 ประโยคแล้วค่อยข้าม ก็ยังรู้สึกว่าเควสมันยาวอยู่นะ แต่ถ้าเควสโลกเนี่ยบางทีผมชอบสกิปรัวๆไปเลยเพราะว่ามันไม่มีเสียงตัวละครพูดแล้วมันแบบ มันรู้สึกไม่ได้ลง ดองไว้25แล้วเดี๋ยวไลฟ์อันนี้มีอยู่21ไพโมเตรียมแล้วก็เดี๋ยวไอ้ไลฟ์มันแจกอีก300อ่ะก็แลกได้อีก2 โลก็เป็น27แล้วก็อย่างที่บอกผมมี53อยู่ก็53 6 3 7 3 7 4 7 5 7 6 7 7 7 8 9 80แล้วก็ตู้ยังอยู่อีก8 วันเนี่ยก็ถ้าสมมติว่าผมแลกมาวันละโลก็เกิน30 โลแหละ ผมว่ามันน่าจะออกตั้งแต่โลที่ประมาณ76แหละ ไม่คือถ้าเกิน80เนี่ยถือว่าซวยแล้วล่ะ มันยากมากที่จะการันตีออกช่วงเกิน80 Are we there yet? Yep. This place is practically deserted. What are they doing in a place like this? ไม่ไว้ใจมาก Why don't you take a guess? Go on. A wild stab in the dark. What's this all about, Zaki? Come on, Dia. You really think we didn't hear about what you said back in Aru Village? The boys have kept a close eye on you from the moment you set foot there. Not only do I know that you're looking for Delavar, I also know that you've teamed up with people from the academia to look for the missing scholars. So, you've been watching us from the very beginning? Uh-oh. I knew leaving Sino behind was a mistake. คือไอ้เรื่องตัวอะไรจะรีรันเนี่ยข่าวลือนี่ผมไม่แน่ใจนะว่า 3.2 ครึ่งแรกเนี่ยบางคนก็ว่านาฮิดะมาตู้เดียวหรือบางคนก็จะว่านาฮิดะมาแบบคู่กับตัวอะไรสักอย่างรีรันอาจจะโยอิมิยะมั้งไม่แน่ใจแต่ว่าโยอิมิยะมันก็เพิ่งรีรันไปไม่กี่ตู้ก่อนนะ And you left the strongest one in the village, didn't you? Who do you think you are? You really thought we'd fall for your little business deal nonsense? แล้วตู้ครึ่งหลังเนี่ยมันก็มีคนลือว่าเป็นตู้คู่ยาเอะกับชายรีรันก็ไม่ชัวร์เหมือนกันแต่ผมคิดว่าหลังจากเปิดได้นาฮิดะแล้วเนี่ยผมรอเปิดชายอยู่ เพราะว่าผมมีอาร์ติแฟกต์เซตน้ำเหลืออยู่แล้วมันไม่มีคนใส่ So you and Delavar have been partners all along. Dia, I guess it's only natural for a traveling mercenary like you to be out of the loop. Those of us who hang around the tavern have stronger bonds than you think. But you got one thing right. We're all looking forward to an uprising in Sumeru. There's nothing more we'd like to see than the desert folk overthrowing the academia. If that's the case, then I'm sure Delavar wouldn't miss a second of it. I'll be honest with you. If it weren't for what you said in the village, your little monologue about the Wall of Samio would have convinced me that you're one of us. Delavar. And Enger, you're here too, huh? Long time no see, Miss Mercenary. You should have known the traitors are what us followers of the Scarlet King despise the most. Dia, I thought that you, a fellow desert dweller, would understand that the Scarlet King is greater than the Dendro Archon. Little did I know, you don't deserve to join us. Yeah, gee, what a missed opportunity. Adopting radical views and kidnapping innocent scholars. See? There you have it.
Mercenaries are just a bunch of faithless scum with only one thing on their minds. You're not wrong. Mercenaries are driven by Mora, and my faith lies with whoever's paying me. Enough talking. Get him. เอาละหาเรื่องพวกเราซะแล้ว Just as I expected. Let's teach him a lesson, traveler. เล่นกับใครไม่เล่นเล่นกับเราเนี่ยนะ Solidify. Just like we heard. Fuse is lit. เรียบ Impossible. How could... So, what do you think about your meticulous network now, Zaki? How did you say it? It's only natural for a traveling mercenary like me to be out of the loop. เกน I'm ชินจะ guessing มี your อีเวนต์อะไร informant told you that I'm just an incompetent merc with no real fighting skills, correct? I mean, that is what I said after all. อีเวนต์ฮาโลวีนเลยผมไม่แน่ใจปกติเกนชินมันไม่ค่อยจัดในเรื่องตามเทศกาลอะไรในโลกจริงอย่างพวกฮาโลวีนคริสต์มาสหรือปีใหม่อะไรพวกเนี้ยส่วนใหญ่มันจัดอีเวนต์แบบประมาณตามเนื้อเรื่องในเกมซะมากกว่าคือเน้นตามเนื้อเรื่องตามลออย่างเงี้ย And of course, you would believe everything he reported. The only thing you know about me is that I'm a mercenary. But you've never, even though you heard we went to handle monsters together, that so-called Flame Mane is just a fraud. She admitted it herself. She just uses her connections to gain the trust of others. ก็ผมคิดว่าไม่น่าจะมีฮาโลวีนมั้งในเกมนี้ แม้แต่อยากให้มีสกินอะไรที่มันแบบสกินที่มันเป็นทีมเนี่ยก็ยังไม่เห็นมีวี่แววเลยจริง That's what you thought, right? ๆมันมีส่วนใหญ่สกินมันมีแต่แบบแฟนเมดซะมากกว่าสกินตัวละครมันชอบมันทำมาแบบว่าตามเนื้อเรื่องในเกมในตอนนั้นจริงๆอะอย่างเช่นสกินของฟิชก็มาพร้อมเนื้อเรื่องฟิชเกาะแอปเปิลเงี้ยหรือดีลุกสกินดีลุกก็มาตอนที่เป็นเนื้อเรื่องย้อนอดีตของดีลุก You lied in the village because you figured that we'd have people watching you. And you were stupid enough to fall for it. I figured as much the first time we drank together. You all thought you were so smart. Pathetic. เหวี่ยงขาเตะเลยเหรอวะ Okay, that should be all of them. Whoa. So you've been planning this since we were in Aru Village? No task can be done without preparation. I just happened to notice a couple suspicious-looking people while you were out investigating. Oh, but instead of catching them right away, you let them report back. Those two who were snooping around were just a couple small fries. If Oh, you mean the funny names she mentioned back in Uncle Ampu's house? The wide-eyed butcher, scar-riddled bandit? that's just a bunch of drunk talk. Edgar and Delavar like to talk themselves up when they're drinking. Edgar, the wide-eyed butcher, and Delavar, the scar-riddled bandit, are the nick. Alcohol has a way of making people share what they really think. So What about Zaki? he's just a numbskull who fell right into our trap. Zaki was probably the best hidden of them all. My initial plan was to find Delavar first, and then that's what you wanted to ask when we were at Uncle Anpu's house, right? Jabari is one of the villagers you talked to. You know. Wait, so he's a radical too? No, he isn't. I just needed to tack on a random villager name to make the eavesdropper think that I was making some wild guesses based on my impressions. Wow, what a genius idea! Ah, you're too kind. It was straight from the usual playbook, if I'm honest. ไอ้พวกนี้ก็สลบยาวๆไปเลย So, that thing you were saying before, About what? about how mercenaries only care about Mora, and that anyone's a friend as long as there's a profit. ตอนนี้ยังไม่ว่างครับแป๊บหนึ่งได้ไหมแป๊บหนึ่งได้ไหมอ๋อตาลังคัดขึ้นนิดหน่อย Does that bother you? ยังครับคือตอนแรกผมกำลังทำไลฟ์อยู่ไงแล้วก็เดี๋ยว
เดี๋ยวจะหาเวลาที่จะพักเบรกได้ไหมเพราะว่าผมยังไม่สะดวกในตอนนี้คือผมมีโปรแกรมของผมไว้อยู่แล้วเลยไม่อยากให้มันคลาดเคลื่อนโอเค What makes you so sure? Dear, สงสัยต้องหาช่วงเวลาพักเบรกแล้วล่ะ do you dislike the Dendro Archon like the other desert folk? You two are pretty sharp. No, I don't have anything against the Dendro. อ๋อ สวัสดีครับผม ก็วันนี้ก็มาไลฟ์เก็บเนื้อ I've เรื่อง heard a lot of นั่น nice แหละ things about the Lesser Lord from Dunyarzad. I can understand her devotion and gratitude. ก็มาไลฟ์เก็บเนื้อเรื่องแล้วก็รอออฟฟิเชียลมันไลฟ์ 3.2 เงี้ย Dunyarzad จะรอ isn't broken. 300 ไฟโมเจม There's no way a god would be so involved in the lives of everyday people unless they were truly compassionate. I've begun to realize that the sages are behind everything that's happened recently. The radicals' blind belief in the Scarlet King, making the Dendro Archon out to be an enemy. It's all the academia's trickery. But I see through it all. And unlike them, I can never be hostile towards anyone who's never done anything wrong. Dear. Anyway, looks like we're done with business here. Traveler, lend me a hand. Let's tie him up and bring him to the village. เมื่อคืนก็แบบไลฟ์ได้สักไม่ถึงชั่วโมงมั้งแล้วก็ง่วงแล้วก็หลับไปเลย This should be all of them. I'll let you take it from here. All right. I'll be in touch. Candace, do you need any help? Candace will be okay on her own. I trust her, so you can too. She's been guarding Aru village for quite some time now. If anyone is qualified to question the offenders, it's her. While I'm questioning them, why don't you pass some time by exploring the area? I'll meet you back here tomorrow morning, traveler. เดี๋ยวถ้ามันจบพาร์ทหนึ่งแล้วผมอาจจะพักเบรกแป๊บหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปซื้อข้าวแล้วก็ไปกินข้าวอีก As for these idiots, let's just hope they live to see another day. เนี่ยผมก็ยังดองไว้อยู่นะดองไว้25แล้วก็เดี๋ยวไลฟ์แพท 3.2 มันแจกอีก300ไพโมเจมก็จะได้อีก2ก็เป็น27แล้วก็ถ้าเหลืออีก8วันเนี่ยแล้วแลกแบบวันละ1โล27บวก8ก็35โลพออีกแล้วมั้ง35โลแล้วก็สมมติว่าตอนนี้คือผมยังไม่ได้เปิดตู้ตัวละครต่อเลยก็ยัง53โลแล้วมีการันตีเงี้ยสมมตินะ53บวก35มันก็เกินมาแล้วปกติประมาณ20กว่าโลก็น่าจะออกแล้วล่ะอาวุธก็น่าเปิดคือตอนนี้ตู้ตัวละคร 3.2 ครึ่งแรกเนี่ยผมยังไม่ชัวร์นะว่าจะเป็นนาฮิดะตู้เดียวหรือมากับตัวละครอะไรรีรันใหม่แต่มีคนลือว่าตัวละครที่จะรีรันมาคู่กับนาฮิดะเป็นโยอิมิยะแต่ถ้าเป็นโยอิมิยะจริงผมว่ามันรีรันเร็วมากเลยนะแบบว่าโยอิมิยะมันก็เพิ่งมาไม่กี่ตู้ก่อนจำไม่ได้ว่าตู้ไหนแหละลืมนาฮิดะโยยแล้วผมก็กำลังคิดอยู่นะว่าถ้าผมเปิดจนได้นาฮิดะแล้วเนี่ยถ้าสมมติผมเปิดจนได้นาฮิดะแล้วมันงบเหลือแล้วโลยังเหลืออีกเนี่ยผมว่าจะไปเปิดอาวุธต่อคืออาวุธเนี่ยผมก็น่าจะเปิดไปสัก40กว่าอ๋อสวัสดีครับไม่เห็นนานเลย เนี่ยใช่ไลฟ์1 ทุ่มไลฟ์1 ทุ่มแจก300ไพโมเจมเหมือนเดิม เนี่ยผมแบบโคตรช้ำเลยจริงๆเปิดหาหอกไซโนทองแรกออกเอเลจีแล้วทอง2ออกไพโมเดล7
ก็เปิดไปเดี๋ยวนะ58 40และ41ถ้าสมมติว่าผมดวงดีแบบเปิดไดดาได้ภายใน20 โลเงี้ยแล้วก็มาเปิดอาวุธต่อมันก็จะเป็น50 กว่ามั้งแล้วก็ถ้าเราเฉลี่ยเปิดวันละโลแล้วไม่รู้ว่ามันจะแจกอะไรเพิ่มอีกไหมอาบิสรีดาวในช่วงนั้นอีกนะก็อาจจะเปิดได้1การันตีแล้วก็ที่เหลือก็จะไปรอเปิดตัวละครเก่าๆรีรันผมก็รอเปิดชัยอยู่แต่จริงๆผมมีอาวุธดองอยู่แล้วเนี่ยดองอยู่ที่บาบาร่าแต่ของผมมันใส่โซล่าเพิร์ลเนี่ยใส่เอาครีเลตเฮียถ้างี้ต้องเปลี่ยนเป็นหมวกครีเลตอะถ้าสมมติต้องเป็นอาวุธประจำตัวนะหมวกออฟเซตได้อยู่ไม่ค่อยมีเหลือแล้วอันนี้หัวคิดาเมจ แล้วก็ถ้วยนาฬิกา EM ในอีดามันโตเป็น EM ถ้าจะไม่ผิดนะเอาละเพื่อนเราไป TGS มา คนเยอะ ไปละกลับมาละ ไม่ได้ทำอะไรเลยเพราะคนเยอะเกินเราก็ไม่ได้ไปเดี๋ยวนะ ผมคิดว่าผมมาจะพักเบรกไปซื้อข้าวแป๊บหนึ่งนะ แต่ก็เอามือถือไปด้วยก็ยังพิมพ์แชทได้อยู่นะ ก็เอามือถือพิมพ์แชทเอาแล้วก็เป็นช่วงฟรีทอล์กนะเดี๋ยวไปอยู่ในบ้านก่อนแต่ผมคิดว่าถ้าตู้มันแบบในด่านมาพร้อมโยอิมิยะจริงเนี่ยผมถือว่าเป็นตู้อาวุธที่วินวินเลยนะเพราะว่าผมมีโยอิมิยะตั้งแต่ตู้แรกแล้วโยอิมิยะตั้งแต่ตู้แรกแล้วก็ใช้รัสขัด5อยู่ถ้าสมมติว่าผมเปิดไม่ได้อาวุธของนายดานะผมก็อาจจะทันเดลิถ้าได้ทันลิงพาวส์มาเนี่ยแล้วก็จะให้โยอิมิยะใช้ซะและรัสอาจจะเก็บไว้ให้ตัวอื่นได้ครึ่งหลังก็ดีโพล่ากับคางูระแต่ประเด็นคือผมมีคางูระแล้วเนี่ยแหละแต่จริงๆตัวอื่นมันไม่มีตัวไหนใช้แล้วดึงประสิทธิภาพได้ดีเท่าใหญ่เพราะมันต้องกด E 3 ครั้งE 3 ครั้งที่จะได้บัฟจู่ก้งรัวๆแต่ชายผมก็ปั้นแบบมันมีแฟกอยู่ที่เอลอยอยู่ใช่ถือว่าตัวอาวุธถ้าตัวอาวุธมาแบบนั้นทั้ง2นะถือว่าวินวินไม่ว่าจะเปิดอะไรก็มีตัวรองรับแน่นอนเพราะต่อให้ไม่มีชายธนูธนูของชายมันก็ใช้ได้หลายตัวมันปั้นคีเลตง่ายยังมีอาร์ติแฟกต์เหลืออยู่ใส่ลอยไว้อยู่ ถ้วยน้ำก็เป็น2 น้ำ2ชิเมยาก็พอใช้ด้วย ไม่แน่ก็เอา TP นี่แหละให้ใช้เข้าได้ดิเดี๋ยวผมไปพักเบรกสักแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวมาแต่ก็จะพิมพ์แชทไว้ในมือถือได้อยู่
มาซะทีกว่าจะซื้อข้าวกินข้าวเสร็จบ้าจริงกว่าจะซื้อข้าวจะกินข้าวเสร็จกินเวลาไปเกือบครึ่งชั่วโมงมั้งจำได้ว่ามันประมาณ18:20ตอนนี้เกือบ18:50ครึ่งชั่วโมงกว่าตอนแรกคิดว่าถ้าผมไม่ไปพักเบรกช่วงแบบไปซื้อข้าวให้ที่บ้านแล้วก็กินข้าวด้วยเนี่ยก็แบบผมคิดว่าผมอาจจะต่อเควสหลักได้อีกนิดหน่อยแต่คิดว่าเวลามันไม่พอที่จะจบแน่นอนอะยังถึงพาร์ทนี้เลยที่ว่ากี้เราก็แบบไปสืบจัดการอะไรสักอย่างบทที่3ฉากที่4ก็เด็ก10 นาทีมันก็ที่ว่าไลฟ์ตอนรีวิวแพท 3.2 ของ Official มัน1 ทุ่มทางทวิชผมก็จะสแตนบายรอไว้เลย18:50ละมีเลซิ่ง20ไปผ่านนาตีแฟกเล่นสักรอบเนี่ยผ่านเลซิ่งเสร็จแล้วไปเดินเล่นในอบิสสักรอบก็ยังได้หรือมั้งเนี่ยขอยไม่เกลือครับ ใช่เพิ่งกลับเข้าหน้าคอมได้สักพักนึงเนี่ยแหละ You are not welcome. Yeah, Sakura swirl. Yeah. Torrent, bring refuge. ลืมปั่นพลังงานให้ยายไก่อยากได้หมวกขี้เลดเซตกีเลดดีมากเลยโอ้เน่าตีบวกแม่ง ขอยไม่เกินนะครับเกลือแฟกเลยจริงๆ โอ้ยพลังป้องกันเห็นแล้วมันหงุดหงิดตีบวก20อันนี้แม่งแต่เสียดายมันไม่มีคีดาเมจอะมันมีแต่พลังโจมตีอัตราคีแต่ว่าถ้ามันเป็นตัวที่ใช้ชำนาญธาตุมันก็1 2 3 4 5 6 7ก็ถ้าบวก20มันก็เป็นดอกไม้มูลค่า8อยู่ดีอ๋อตังไม่มีเยี่ยม เดี๋ยวเควสนี่เดี๋ยวค่อยมาต่อไลฟ์หน้านะบทที่3ฉากที่4หวดมอนในอบิสเล่นซะหน่อยอ๋ออาบน้ำให้แมวเหรอได้เลยตามสบายฮะเพราะไลฟ์นี้ผมก็ว่าจะอยู่จนกว่าไอ้ออฟฟิเชียลมันจะจบอะออฟฟิเชียลแจก300ไพโมดเจมฮะใช้ทีมชุดนี้ผ่านอบิสตลอดเลย
แต่คิดว่าอาบิสลีรอบต่อไปมอนน่าจะเหมือนเดิมมั้งหรืออาจจะเปลี่ยนถ้ามันอัปเดตพอดี ไม่แน่ใจว่า 3.2 จะมาวันไหนนะ อาจจะประมาณเดือนหน้าเลย Manifest! Into the wind. Fallen leaves. Adorn my Hold the line. สกิลอีแรงจังวะ one with nature. My apologies. I'm getting Cryo incarnate! Obey! เชี่ยกดอีไม่ติด อุ้ยชิบหายแล้ว To the wind. whirling snow. Coming to art. Sumetsu. โอ้ยโพซิชันกาวอีกชิบหายแล้วหยาบ Time to go. เอาไปโรเทชันแม่ง แพ็กมอนได้กาวมากเลย ไม่เป็นไร ก็ถือว่า ค่าเวลารอ5 นาทีอะรอมันไลฟ์ Do your master's bidding! Manifest! The wind knows me. As one with wind and cloud. One with nature. Obey! Cryo incarnate! I'm getting. Take flight. Sick of this game. Yuta. เดี๋ยวนะ The wind knows me. Manifest! Rest and rebuild. Whirling snow. Embrace the ice. ยืนดูมอนตายบ้างไออากาศตอนมีบัฟเชิญเฮอนี่สกิลมันแรงจริงอะ แค่สกิลเอียงที่รอดี 70,000 อะโคตรแรง There's no escape. Witness the power slip off. Teamwork is dreamwork. Let's Your toes. Go back. Get them. Inazuma shines eternal. Finally, some target practice. Illusion shattered. Let me lead you a verse. Trust your wings and raise a storm. Eat this. Nice and spicy. Now you shall perish. Where do you think you're going? Goodbye. But we'll meet again. หมดเกลี้ยง เรียบร้อย จริง ๆ เราสปีดรันเลยก็ยังได้เลย 3 นาทีทันไหมวะ มากูยิ่งรีไลน์เชี่ยแล้วไม่ได้เก็บอันติอายการไป By ordinance divine, unleash. One with nature. Fallen leaves. Adorn my Allow me. My apologies. เชี่ยอายการไม่มีอันติ Whirling snow. The wind knows me. Manifest. Do your master's bidding. My apologies. Kamisato art. Sumetsu. ดอกละ 39,000 อะ Wind strike. Take flight. Obey. Hold the line. Embrace the ice. อันติดอกละ 30,000 เลย อายากะแม่ง18-58 แล้ว โอเค Let's light อัน it ติ up. ขาดอีก Ring cutter. Everybody stand back. Your toes. Goba, get them. There is no escape. Torn to oblivion.
Let me lead you a first. Rain out. I'm going in. Inazuma shines eternal. โอเคไม่ต่อ12-3ครับเพราะว่ามันใกล้จะช่วงนี้แล้ว เวลาไม่พอถ้าไม่ติดที่ว่าช่วงผมไปกินข้าวนี้ก็อาจจะจบประมิด12-3ได้ เอาฮะออกเกมแป๊บนึงไปรอดูไลฟ์อย่างเดียวเอาละ19:00พอดีGenshin Impact เราก็จะเปิดไลฟ์ทิ้งไว้แล้วนะว่า 3.2 มีอะไรผมอาจจะไม่ได้มาตอบแชทบ่อยเท่าไหร่นะ悪魔が恐れるデビルハンターだな頭のネジがぶっ飛んでるやつだまだ人も身も捨てねえんだよเชนซอแมน ประเดิมมาแม่งโฆษณาข้ามไม่ได้ I know. Hopefully everyone's gotten to know Sino a little better during this version, and we've still got plenty of Sino coming our way in the upcoming version too. And I'm sure lots of travelers are super excited to see what version 3.2 has in store for us. So let's jump right in and start with our new version trailer. Let's do it! มาแล้ว อันนี้เราดูเต็มจอไปเลย Imagine นะ this. We have orchestrated our plan and successfully rescued Lesser Lord Kusanali. We have changed Sumeru's entire political landscape. Huh? Did I just see something dart by? Having the doctor gone benefits him as well as us. Amazing. นาฮิดะ This is how it feels to walk out of that cage with my own body. Yeah! Hey! Make yourself at home! Yeah! But now doesn't seem to be the time to indulge in this feeling. อันนี้เลล่าวะ Is it too late for an extension? Ha! Not now. Stars, shine for me. Luckily, there is still some time left for me to take care of everything before I leave. So, you think this is over? อ๋อซาคารามุด Wait. No. I can't. That's the secret hidden by Ermin's soul concerning the truth of this world. The balladeer has already become a god? No wonder your own people have abandoned you, God of Wisdom. At my command, you shall fall. My endless cycle begins. Your ploy was to sacrifice the traveler here, was it not? Nilu, are you sure about this? You're taking such a great risk for them. I must admit that I'm a little scared. But I'll try my best for Lesser Lord Kusanali. Hathem's plan is even more radical than I imagined. Brothers, let's show them we Eremites are not to be messed with. Quasar, you've betrayed all of Sumeru, betrayed its Archon. Creating a god. We are using human wisdom to create a god. Let us reenact the scene of the Archon War. Come and inaugurate my birth as a god.
ละมุดเป็นบอสรายสัปดาห์มั้ง แล้วนักเดินทางเราก็ยังใช้ดาบ1 ดาวอีกโอ้โค้ดมาแล้วโค้ดแรก เดี๋ยวจดแป๊บโค้ดแรกมาไวจังวะ เดี๋ยวนะ พิมพ์แป๊บ กันลืม เดี๋ยวผมพิมพ์แชทไว้แล้วก็ปักหมุดละ So, we've got a lot to unpack from that trailer. Yeah. After experiencing the Sabzeruz Festival, Samsara, and surviving our journey through the desert, we'll finally get to the riveting end of the Sumeru Archon quest in version 3.2. Picking up right where we left off, the Traveler is teaming up with some amazing characters to face the Academia and rescue Sumeru's Archon. But I'm sure the first thing everyone's wondering is how we're going to save the Dendro Archon. Yeah. Oh, for sure. Nahida's been locked up by the doctor inside the sanctuary of Surasthana. It's not like we can just go walking in there. And on top of that, we're dealing with 2 of the Fatui Harbingers now. We've got the Balladeer in his super powerful looking boss form, as well as the doctor, who seems to be a real tricky one to predict. I'm not gonna lie, the Traveler really has his hands full with this one. Yeah, definitely a tricky situation. Totally. And besides these 2 Harbingers, we can be sure the Grand Sage will also be on his guard. But hey, with the help of 2 insiders like Sino and Alhaitham, we might just have a way into the Academia. Well, as the General Mahamatra, Sino also has his own agenda. After being tracked and predicted by the Academia for all these years, this might just be his chance to settle the score. And if we're hoping to truly save Sumeru, we'll definitely need the power of the Dendro Archon to help us. Yeah, I can't wait to see how everyone's hard work and coordination plays out. And I don't know about you guys, but besides saving Nahida, I'm also curious how we're going to save Irminsul. Plus, we still don't know the meaning behind the words that Greater Lord Rukkhadevata left us. World, forget me. Well, travelers will be able to personally unravel the answers to all these questions in their own journeys through version 3.2. You know, I'm actually kind of curious what the future for Sumeru will be once they get through all of this and, well, you know, what will happen to the crew we've been working with along the way? Yeah, same. I just hope things will work out for everyone affected by Elazar, like Dunyarzad and Kale. Oh, and we can't forget the desert dwellers who have been mistreated all these years. There's a lot that needs to change for them, too. เมื่อกี้มาช้า มันโชว์ไนดากับเซล่าไม่เห็น It'll be quite the ride, and I hope everyone will enjoy it. Yeah, and of course, the end of this quest won't be the end of everyone's journey in Sumeru. There are still many puzzles and mysteries waiting to be solved. Whether it's Lesser Lord Kusanali, the Doctor, or the Balladeer, I think there still might be lots of unexpected things waiting to be uncovered. Yes, it's gonna be awesome! Okay, so now that we've talked about some of the storyline, maybe we can talk about that massive mechanical-looking puppet we've seen. That's the god that the Academia has been creating. That's right, and now that you mentioned it, let's talk about the Balladeer boss battle. Whew, this boss looks tough. The Doctor must have put a lot of his energy into this. Yeah, the Balladeer has lots of strong and awesome-looking abilities, so why don't we start by checking out some gameplay from the new boss battle? Sounds good. Woo! เมื่อกี้คือมันโชว์เนื้อเรื่องอะแล้วมีนาฮิดะโผล่มาแล้วก็ อันนี้สักคารามุดกลายเป็นบอสรายสัปดาห์มีหลบเลเซอร์ด้วย
เฮ้ยมีควบคุมไอ้นี่ด้วยฟันเนลด้วยเหรอวะเนี่ยมีป้อมฟันเนลด้วยวะเจ๋งดีวะ Wow, just look at the size of it. Pretty sure this boss is gonna push travelers to the limit. Yeah, no kidding. I mean, that thing is huge. And come to think of it, this is like the third Fatui Harbinger boss battle we've had. They really keep stepping up the art and design every time. It's so awesome. Yeah. It's so cool. This is an ultra powerful puppet we're going up against here. So we're talking huge attacks and epic moves. Let's break it down a bit. In the first phase of the battle, the Balladeer will use his massive arms to attack everyone. มีเฟรมโทเวอ Arms ร์ are capable of utilizing different elemental powers, and there are several types of abilities, including attacks that create fields of burning or freezing effects on the ground. Oh, you know what? This fight kind of reminds me of when we fight Ruin Guards. I think we'll have to come up with a way to paralyze it. Right. And you might have noticed there are some arcane formations on the ground, so activating those might trigger some interesting effects. And I bet a lot of people are wondering what that thing is floating next to us. Not gonna lie, he's kind of cute. Oh, maybe it's a Paimon reskin. ไพมอนรีสกิน Sorry, but no. ไม่ใช่ละ Not only is it super cute, but it's also super powerful. Travelers will need to charge energy for this little helper and use its special skill to counter the boss in battle. อ๋อ Helper in มี a ป้อม boss ช่วยยิง fight. วะช่วยยิงจุด Yeah, อ่อน that's มัน definitely not Paimon. Once the Balladeer has transformed into this massive form, our usual attacks won't deal any tangible damage to him. So, the only thing capable of breaking through his defenses will be our little helper that we just mentioned. There มัน will ป้อม even ต้อง be ยิง some จุดอ่อน moments มั in น the วะ fight where travelers will need to use an aiming mode to attack the boss's weak points. มีเล็งจุดอ่อน Who'd ด้วย guess that little thing would be so important against a boss the size of the Balladeer? บอสแพ้ถัดไม้กัน He เหรอวะ also used some amazing special effects for all of the Balladeer's moves. Speaking of which, the cosmic appearance, the spacey special effects of his skills really kind of remind me of the Raiden Shogun skills. Ah, you're right. And seriously, I can't wait to check out this new boss fight. I'm so hyped. Yeah. So now that we've covered the new boss battle, I think it's time to introduce the first of our new playable characters coming in version 3.2. Let's welcome Lesser Lord Kusanali, aka Nahida. เย้ไนดามาแล้ว After everything we've experienced in the story so far, I think Nahida's already like a good friend to us. It's seriously so crazy what we've been through. Oh, I'm so happy to hear you say that, Zach. Okay, so throughout our journey, maybe everyone's already noticed some of the unique, yeah, let's call it that, unique metaphors that Nahida likes to use. And yeah, they can be pretty out there. Or sometimes she'll use really childlike language to describe some deep or profound idea. But the truth is, she has yet to set foot in the outside world since she was born. To her, all the knowledge that she has in her mind is like pieces of scenery that she's never seen with her own eyes. Totally. It's really hard to imagine that the god of wisdom had been locked up for 500 years. Just makes me upset just thinking about it. นาฮิดาโดนขังมา500 ปีเลยเหรอ If travelers would like to spend more time with Nahida, then be sure to check out Nahida's story quest, Sapientia or Mastes chapter. มีเควสในตำนานนะ Available upon completing the Sumeru Archon quest. So be sure to check out the quest to learn more. คือถ้าหลังจบในเรื่องมัน spend more time with her. But I want to see Nahida in battle. What you got for us, Kimberly? คือหลังจบในเรื่องเราจะได้เล่นเควสนาฮิดา But before we get to that, let's have a quick peek at Nahida in action. สตอรี่เควส What they say is true. You have to see the world for yourself to appreciate how beautiful it is. Grow. The Temple of Wisdom. สกิลอันติมันโคตรกว้างจริง She's so cute. Look at her. I love her. Aw, little Nahida is so cute. I love how she hops around when she's fighting.
Oh, and her swing too. So, what's that skill that looks like she's using a viewfinder or something? โอ้ It's pretty different. cute and funny Okay, ไม่ใช่ so let's start with her viewfinder-ish kind of skill, which is actually her elemental skill. ตีธรรมดาเป็นธาตุไม้ตลอดเลย Nihida's combat style is pretty unique. You may cast her elemental skill by tapping the skill button, or you may hold the button to enter an aiming mode. Opponents who are selected while aiming will be linked by Nihida's special mark. After you trigger elemental reactions on opponents who are linked, and when they take damage from dendro cores, Nihida will unleash Tri-Karma Purification, dealing dendro damage. Whoa, this is so cool. Yeah, I love how it's like connecting the enemies together. เหี้ยเล่นกับซิงชิวแล้วได้อะตีเป็นธาตุไม้รัว You can use her elemental skill and enter the aiming mode we just mentioned to interact with certain harvestable items, allowing her to collect items directly to the inventory from a distance. ๆเฮ้ยเก็บของระยะไกลได้ด้วยวะ Even harvest materials like that is gonna be so cool. That'll really save us some time. Yeah. This สาย skill ขี้ may เกียจเก็บ also have some additional uses, so travelers will have to give it a try themselves and see. Ooh, okay. Nihida's elemental burst is where things get really interesting. Upon unleashing her burst, Nihida manifests the Court of Dreams, expanding a special field. That's เพราะอันตีโคตรกว้าง The effect really does look like some royal court or palace. Yeah. Different effects will be produced based on whether there are pyro, electro, and hydro characters in the party. While Nihida is within the special field, a pyro member in the party will increase the damage of Tri-Karma Purification. An electro party member will decrease the intervals at which Tri-Karma Purification is triggered, and a hydro party member will cause the duration of the field to be increased. If there are at least 2 party members of the elemental types I just mentioned, then the effects will be increased further. This is blowing my mind right now. We'll really have to focus on which effects we want to achieve and put some thought into our team's composition. Right? เราดูลีกมาก่อนแล้วยังไม่ตื่นเต้นเท่าดู official เลย Nihida is not on the battlefield, as long as the active character Ni remains lu. in the special field radius. Nice. ระเบิดตุ้มต่ำ Also, in addition to Nihida, we have one other character joining us in version 3.2. That's right. She is a very peculiar academia student. Her name is Layla. Most days, she looks super tired and anxious, which seems to be a direct result of her relentless struggle with her studies. จากที่ดูลีกมาเนี่ยรู้สึกว่าเลล่าเนี่ยเป็นสีดาวนะ But she also studies astrology. So it's no wonder people around her might consider her a little strange and mysterious. เหมือนเลล่าเป็นสีดาวแล้วมาในตู้นาฮิดะ She's always groaning about her studies. Most of Layla's research work is actually fine overall. It's just her lack of confidence that's really holding her back. And that's when her unusual ability comes into play. And her ability is sleepwalking. Yeah. While she is sleeping, Layla unleashes her true self, allowing her to regain the confidence she needs and activate the talents and strengths she's had all along. As soon as she starts sleepwalking, her unfinished papers no longer seem like the monumental tasks they were, and she completes them in no time. This is definitely something only Layla can do. Our viewers should try to do this with their own homework. But does Layla have any idea what happens when she's sleepwalking? I mean, does she know that she has this ability? She seems to be aware of it. The papers are obviously full of her handwriting, after all. But there have been some weird instances. For example, once during crunch time while researching, she sleepwalked and climbed the wall of Salmio, and then randomly bumped into Candace. Such weird occurrences have made her start to wonder what's really going on. And aside from her sleepwalking, just like any other student, Layla has many typical things that she hopes to achieve, as well as some regrets. She wants to be able to make friends and go out and have fun, but it seems like she'll never be able to do any of that until she graduates. And actually, I'm guessing that she uses her sleepwalking abilities in combat too, right? You bet. Let's have a look at Layla in combat. Sweet. อันนี้ก็จะรีวิวเลล่า The stars, they're always there. Watching us. ท่าโจมตีสวยมาก โลเด้อ Stars, shine for me.
นติคล้ายๆกันอยู่อันติมันเน้น8 ธาตุรัว It almost looks like she's sleeping while being protected by the shield. This shield not only protects Layla, but also creates night stars while it is active. When a character protected by the shield uses an elemental skill, more night stars will be created. Once 4 night stars have been accumulated, they will transform into homing shooting stars, dealing damage to any opponent's hit. Ooh. ระหว่างที่โลเนี่ย I love how her skills have a starry theme. It ties into her studies. โลมัน8 ธาตุรัวๆด้วย Throughout the skill's duration, each time a night star is accumulated, the shield strength will increase. This effect can stack up to a maximum of 4 times. Whoa! Layla's elemental burst unleashes a dream sphere that constantly fires starlight slugs at opponents within its AoE, 8 ธาตุรัวๆเลย while also คล้ายๆกัน generating อยู่ night stars for Layla's shield. เหมือนกันอยู่ As a บอกเดียวหน้า talented ลงกันเลย Natala ว่ะ student, Layla also comes in handy when crafting. เฮ้ย When Layla ต้อง crafts พลาดไม่ได้แล้ววะ materials, she has a set chance to receive double the product. Nice. Sweet. Anyway, when can travelers expect to see these new characters available in-game? Great question. เฮ้ยนี่ไง That brings us to our new event wishes. เออ In the early part of version 3.2, Nahida and Yoimiya will be available. โยยมิยะรีรัน In the อี later กรอบ part ละ of the version, we'll be seeing rerun event wishes for Yainiko and Tartaglia, and Layla will become available for the first time. แล้วครึ่งหลังเป็น A new 5-star weapon, ยาเอกชาย Thousand วะ Clothing Dreams, will be appearing in the new weapon event wish. Oh, อันนี้ nice. By the way, I've heard that อันนี้ Layla's อาวุธ been ประจำ getting ตัวนาย ready ดาว recently to participate in Sumeru's Beast Tamer tournament. But before we get into that, I think it's time for us to take another break. We'll be back with the latest info on events coming in the version update. So I know what you're thinking. It's time for redemption code. You guys get it? Boo. Sai no. All right, that's enough. อ๋อโค้ดที่ 2 มาละจดแป๊บนึงKS 6 QL 3Y JF CWM โอเคจดเรียบร้อย อันนี้ก็ก๊อปไปใส่ในเกมได้เลยนะ ถ้าสมมติยังดูถ้ายังดูไลฟ์ผมอยู่นะ เดี๋ยวผมพิมพ์ทั้ง2 โค้ดแล้วปักหมุดไว้เลยแล้วกัน จะได้ง่ายๆ เผื่อว่ามีใครเพิ่งหลงเข้ามาดูทีหลังแล้วพลาดโค้ดแรกไป Welcome back to the version 3.2 special program, everyone. Next, we'll take a look at some of the new events for the coming update. An amazing fungus competition is about to begin in the lands of Sumeru. Not only has it attracted local competitors from Sumeru, but also spectators from other nations. Fungus competition? How does that even work? Aren't fungi dangerous? They're always attacking us in the wild. I know it sounds a little weird, but you'll love it. In this contest, participants will use a special gadget called a Wisdom Orb to catch and train their fungi and participate in battle events. Although the fungi often pose as little troublemakers for us in the wild, using this gadget will allow travelers to establish a certain level of communication with them. Okay, so if I catch and train a Jade Plume Terror Shroom, then I should be pretty much unstoppable, right? Oh no, come on, that wouldn't be fair. In this event, travelers will be able to sneak up on fungi in some certain areas to catch them. Unfortunately, the Jade Plume Terror Shroom is not one of those areas, Kimberly. Aww. If you end up startling them, they'll flee until they are outside a set distance. After catching different kinds of fungi, you can follow Paimon's suggestion and give them cute names. But most importantly, you will have to train your fungi. That sounds fun. Travelers will have to use special floral jelly ingredients to mix and form blends that your fungi enjoy and unlock their true potential. While mixing ingredients, you use copy, switch, and rotate functions, and place a preset formula you have in the Oh, looks kind of like jelly. I bet Jelly, Paimon's gonna be all over that. Paimon wouldn't ever do that! What?
Well, I can tell why you didn't book that role. And with all these different Even kinds now. of fungi, they should have different abilities, right? Yeah, so to work on their abilities, we'll use something called the Special Training Mode. In this mode, there will be 2 challenge types, Coordinated Assaults and Zone Defense. Travelers will be able to command their fungi's abilities, have them coordinate their attacks against a single target, and control them to defend the ley line monolith. อีเวนต์เลยวะ You're so cute. This is gonna be ไป so เลย much โปเกมอน fun. I ฉัน can't เลือก wait. นายไม่ใช่ละ Me neither. As for the rewards, in addition to Primo Gems and various materials, once travelers have reached a certain phase of the event, they will also be able to summon the great and almighty merchant, Dory. And เฮ้ยได้โด Layla ลี่ will ฟรี be วะ appearing in the event storyline. อีเวนต์นี้ as well อีเวนต์นี้ as ได้ a โดลี่ familiar ฟรี visitor from another nation. Any idea who it could be? Supposedly a โดลี่ฟรีแล้วก็มงกุฎนะ Okay, I see what you did there. I respect it. Let's leave that for travelers to discover themselves in the event. Come on, guys, fun guy. Okay, next up we have a change of pace with an all-new Trials event. For this event, travelers will have to use characters' special abilities to complete specific objectives. For example, you may have to knock slimes into the goal by triggering an overloaded reaction with Yen Phase and Klee's attacks, or Tệ use bòn quá. Elon's elemental skill to move Mày chạy quickly lắm. and dodge giant pinballs. Here are some others. Use Xiao's plunging attack to send platforms back to the ground, or use Beto's elemental skill to hit the ball. ไอ้นี่เป็นการฝึกเคาน์เตอร์วะ Some pretty unusual training. Yeah, and to make things even more interesting, อีเวนต์เชี่ยอะไรวะเนี่ย will support co-op gameplay. Oh, อีเวนต์นี้เล่นโคออปได้ด้วยวะ this sounds like it'll be a lot of fun to watch. But what about objectives for characters that maybe we haven't unlocked yet? No worries, we got you covered. All the corresponding characters will be provided as trial characters in the challenges. เล่นเป็นคาเสือวะ In addition to these events, version 3.2 will also feature an event for our players to put their skills to the test. อีเวนต์อีกแล้ว We'll have a new edition of the Hypostatic Symphony event. Nice. นึกถึงตอนที่ So, what ตี changes บอสแล้วแบบ can travelers กำหนดเงื่อนไข expect อะ this time around? The most notable change, of course, will be the addition of the new Dendro Hypostasis. That's right, the last member of the Hypostasis family will be officially landing in version 3.2. Besides serving as a new ลูกบาศก์ด้าน open ไม้ world boss, the Dendro Hypostasis will also be busy performing alongside its fellow Hypostases in the Hypostatic Symphony event. This time around, travelers will be facing challenges featuring the Dendro, Cryo, Pyro, and Hydro Hypostases. Before each challenge, travelers may select a buff effect to use. However, as you increase the difficulty, the number of uses will decrease and the enemies will become more challenging. So it'll be super important for travelers to plan the right moment to use these effects. So what options do we have once we run out of buffs? Travelers will still be able to use food and potions from their inventory. If you're Event aiming toตีบอส just อีกแล้ว collect all the Primo Gem rewards, then don't worry. บอสมีสกิล You ใหม่ won't need นะ to up the difficulty too much. Okay, good to know. Whew. I, for one, will definitely not be upping the difficulty. And just like before, you may tackle the challenges together with your friends once they have joined your world. อ๋อ Great. สามารถโคออป We กับ can เพื่อน help ได้ each other out. Oh, yeah. Now that we've covered the challenge event, let's take a quick look at a couple more casual events coming our way in the new update. First, we'll be finding inspiration for an illustrator in the Outside the Canvas Inside the Lens event. And once again, we'll Event ถ่าย be รูป working กลับมา together แล้ว with Lieben in marvelous merchandise. It's also worth mentioning here that some optimizations have been made for the photo event this time around. อีเวนต์นี้กลับ Everyone มา will อี be กแล้ว able to select from some preset angles and can make use of the rotate and focus functions to take better pictures. That's great. While you're out taking pictures, you may run into some interesting storylines along the way. So be sure not to miss Outside the Canvas Inside the Lens. Man, I love these kinds of events. Sign me up. Yeah, me too. In addition to all these new events, we also have some news on system-related updates and optimizations. I'm really excited about the first of these, which is regarding the Serenity Pot. Starting with version 3.2, the Serenity Pot will be adding the long-awaited replication system. Wow, that's super amazing. Yeah. โอ้ This feature เฮ้ย will เดี๋ยว allow travelers เดี๋ยว to นะ use นี่บ้าน sharing คือเมรุ codes นี่ to หว่า bring designs from other travelers' teapots and implement them in their own, or share their own teapot designs. I know there may be some travelers out there who have seen some amazing teapot designs that they've wanted to also create themselves,
but didn't have the ability or time to make it. With this new function, travelers will be able to bring that creativity back to their own teapot or share their creativity with others. Get ready to hit up your friends with amazing teapot skills. I can't wait to see everyone sharing their designs, especially with me. Which brings us to our final update to share with everyone. This one is regarding the game's available languages. Starting with version 3.3, which will be the update following this one, Genshin Impact will be adding Turkish and Italian to the game language settings. So, players who'd prefer to see the game's text and UI in those languages can look forward to that. The team truly hopes that travelers ภาษาตุรกีกับภาษาอิตาลีวะ and start their own journeys through the world of แต่เราเล่นแต่ภาษาไทยวะ Please check Genshin Impact's official channels and keep an eye out for future announcements and info. Wow, we've covered a ton of stuff. อันนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับเราอะ For sure. So now is probably a great time for our last redemption code. โค้ดมาเสร็จแล้ว โค้ดสุดท้ายมาแล้วโอเคGS6R โอเคWUER โอเคพิมพ์แป๊บWell, everyone, I think we've covered just about everything coming our way in version 3.2, which means we've arrived at the end of our special program. This was fun. Yeah, no, we covered a ton of stuff. So much stuff. Yeah. So many events too. But the thing that I'm most excited about is, of course, Nahida playable character, Nahida playable character, Nahida playable character. Obviously. Nice. Yeah, for me, it was definitely the Balladeer. Dude, it looks so insane. Yes! I have no idea how I'm gonna do that. Yeah, no, for me, oh my gosh, so many things. Battling the Dendro Hypostasis, and of course the fabulous Fungus Frenzy. Getting my little fungi and battling with them. And, the teapot, the Serena teapot, I'm so behind on my teapot, so I can't wait to get some designs from others, or at least, get some inspiration from getting another teapot design. And just as we mentioned earlier, even though the Sumeru Archon quest will be reaching its final chapter here, it most definitely won't be the end of our journey in Sumeru. In our story this time, we'll be encountering some interesting and mysterious content, and I hope it will be an amazing experience for all of our travelers. May the wisdom of the Dendro Archon be with all of you. See you in game, everyone. Bye. See ya. จบแล้ว Bye bye. จบแล้ว โอเครอบนี้ถือว่าจบเร็วนะครึ่งชั่วโมงเองตอนแรกคิดว่าจะยาวไปสักชั่วโมงนะโอเคได้โค้ดแล้วก็พอ ไปกรอกในเกมแป๊บ300 เฟรมว่าเจมมันหอมหวานวะแต่ว่าคือผมก็ยังมีเวลาอยู่ถึง2 ทุ่มนะแต่ว่าเดี๋ยวเควสเนื้อเรื่องค่อยต่อไลฟ์หน้าได้ปะเดี๋ยวต้องไปสแตนบายรอทำงาน ไปก่อโค้ดก่อนแล้วแลกมาอีก2 โล ทุกทีปกติไลฟ์แพทใหม่มันกินเวลาเป็นชั่วโมงเลยมั้งแหละแบบมันมีคอนเสิร์ตได้มั้งจำได้ว่าแพทก่อนมันนานเพราะว่ามีคอนเสิร์ตแต่ตอนนี้มันไม่มีไปอย่างไวเลย
แต่อย่างน้อยเราก็รู้แล้วว่านาฮิดะมาครึ่งแรกนะครึ่งแรกเป็นนาฮิดะแล้วก็โยอิมิยะรีรันจริงๆโยอิมิยะมันเพิ่งรีรันไปไม่นานเองนะจำไม่ได้ว่าตู้ไหนวะลืมตู้ครึ่งแรกเป็นนาฮิดะกับโยอิมิยะแล้วก็มีเลล่าเป็น4 ดาวตัวใหม่นะแล้วก็ครึ่งหลังเป็นยาเอะกับชายแล้วสคารามุดเป็นบอสรายสัปดาห์ตัวใหม่นะบัญชีโอเคโค้ดเลย6 SP 9 42 Z3 XV WH KS6 Q L 3Y J FC WM เรียบร้อย G S6 HLK GKW UER โยรอบที่แล้วมากับตู้คาซึฮะใช่300ไพโมเจมฮะ อันนี้300ไพโม100ไพโมเจมกับ50,000 โมลาร์บัตร XP 5 ใบแล้วก็แร่อาวุธ10 อันเรียบร้อย300 321เลขสวยดีวะแลกมาครับหมดละ2 โลตอนนี้เราก็ดองได้27 โลฮะแล้วตู้ยังเหลือ8 วันแล้วเราเฉลี่ยมันรวมอีเวนต์ด้วยดิเดี๋ยวนะอีเวนต์นี่มันก็เฉลี่ยวันละ60ไพโมเจมก็เลข4แต่ก็เฉลี่ยก็คือแลกมาวันละโลอะนะ8 วันก็8 โล27บวก8ถ้าแลกวันละโลก็35แล้วก็เดี๋ยวร้านค้ามันลีกอะตอนนี้เรายังไม่รู้ว่า 3.2 จะเมื่อไหร่แต่คิดว่าหลังจากตู้นี่ออกแล้วก็ BP หมดมั้งเดี๋ยวนี้ก็แลกได้อีก5 โลมาทุกเดือนอะร้านรี5เป็น40 โล40 โลแล้วก็อาบิสรีดาวอาบิสรีดาว600ไพโมเจมวันที่1ประมาณ 3-4 โลก็เป็น44ถือว่าดองได้เยอะนะถ้ากรณีแบบไม่เอาไพโมเจมไปทำอย่างอื่นเลยเลื่อนลืมไปผมยังทำเควสไม่หมดด้วยมั้งอาจจะทำเควสและสำรวจแบบยังไม่หมดอ่ะก็ถ้าช่วงไหนผมว่างไลฟ์ผมก็จะมาไล่เคลียร์เนื้อเรื่องกับเควสที่เหลือแล้วก็ไล่เปิดแมปด้วยก็น่าจะถ้าสปีดมากๆก็อาจจะประมาณเกือบ50 โลอะ A blade is like a tea leaf. Only those who sample it many times can appreciate its true qualities. ไหนๆก็ไหนๆละก่อนลงสตรีมขอไปค้าง
จบอบิทชั้น12-3ที่มันค้างก่อน เมื่อกี้คือแบบกะจะจบอบิทแล้วแต่ว่าไลฟ์มันจะเริ่มไหมก็เลยแบบ ไปดูไลฟ์ก่อน ถือว่าแถมเชี่ยอันติอากาศก็ไม่เต็มอีก My apologies. Yeah. One with nature. Fallen leaves. Adorn my Cryo incarnate. Unleash. Whirling spell. โอเคมาแล้ว Embrace the ice. into the wind. บุ้มตาย อายากาศไม่งั้นตีโคตรแรงจริงๆ โอพีแต่ละ Teamwork is dreamwork. You're toast. Nice and spicy. คิวแป๊บ Torn to oblivion. Illusion shattered. Ring cutter. Going in. Let's light it up. I'm the frying pan. Inazuma shines eternal.ไรเดนหัวยับยับมาก แป๊บเดียวแม่งบอสตาย จริงๆมันแรงเพราะเสียงหลิงอะ เสียงหลิงอันติละเหยดอกละ40,000 กว่าที่ขี้เกียจทำอะไรกับเสียงหลิงแล้วแค่นี้ก็แรงบันไลแล้ว ไม่รู้จะปั้นอะไรต่อแล้วเนี่ย อาจจะปั้นอาคีล่ามั้งอาคีล่าเวลไม่เต็มแล้วขัดใจมาก เหลือไพ่หมดเจม1โคตรแย่ย่อยมิยะมันชอบมาขั้นตู้สำคัญมากเลยแบบรอบแล้วย่อยมิยะคนกดน้อยเพราะว่ามันมาดักก่อนตู้ไรเดนมั้งตู้ไรเดนรอบแรกแล้วมารอบนี้ก็ได้มากับคาซึฮะอีกแล้วตอนนี้ก็มากับตู้นาฮิดะคนก็ไปกดนาฮิดะก่อนแล้วโลเหลือค่อยกดโยอิมิยะเงี้ยคือโยอิมิยะชอบมาผิดตู้หรือมีตู้ที่มันน่ากดกว่ามาขั้นตลอดเลยจนรู้สึกสงสารนางตลอดเลยจริงๆแต่จริงโยอิมิยะมันเก่งอยู่นะผมใช้บ่อยมากมันเก่งในตำแหน่งของมันอะคือถ้ายิงมอนเดียวๆมอนที่แบบเกิด 1-2 ตัวเงี้ยหรือยิงบอสเงี้ยมันยิงแป๊บเดียวหายเลยยิงเล่นกับซิงชิวกับเย่หลานเงี้ยโอ้โหยิงรวมปืนกลเลยไพโลเวเปอร์ไลท์เนี่ยสมมุตินะเล่นโยอิมิยะลัสขาด5ก็แรงนะจริงๆแต่ถ้าสมมติผมกดตู้อาวุธนาฮิดะนะแล้วแบบจะว่าไงดีได้นาฮิดะมาแล้วผมมากดตู้อาวุธต่อไม่ว่าผมจะได้อาวุธที่ไหนก็ถือว่าดีสมมติผมได้ Thundering Pulse มาผมก็จะเอา Thundering Pulse ให้โยอิมิยะใช้ซะแล้วค่อยเอาลัสไปให้ตัวอื่นใช้ต่อโหดแน่นอนอะเพราะผมรู้สึกว่าคีดาเมจแค่135สำหรับธนูลัสมันยังไม่สะใจอะถ้าผมเปลี่ยน Thundering Pulse นี่คือผมว่าคีดาเมจผมน่าจะล่อไป200ได้เลยมั้งคีดาเมจ200ตึงๆไปเลยจ้ะซิงชิวปานไม่โดน
มันยิงแป๊บเดียวหายเลย เป้าเดียวสบายเลย Gotcha. Game's up. Friends over. No, my sword. Let me read you a verse. Teamwork is dreamwork. Let's look. Fire hazard. โอ้ดอกสุดท้ายแสนนะแรงชิบหายเลย นี่ขนาดลัสขัด5นี่แหละ มันแรงที่ดอกที่3กับดอกสุดท้ายเนี่ยดอกเนี้ยถึงจะแรง แล้วก็ดอกสุดท้าย ไอ้ดอกสุดท้ายเนี่ยถ้าระเหยเนี่ย100,000อัพแน่นอน Thundering Pulse จะขนาดไหนนะ แต่ก็เห็นว่า Thundering Pulse แรงขัด1นะ Thundering Pulse ขัด1แรงกว่าลัสขัด5สักมัน 15-20% นี่แหละ Time to act. โทษทีผมแค่มาเติมมันติ ขอยิงไอ้ Thunder Manifestation เล่นสักหน่อยเนี่ย บอสบินได้เนี่ยเสร็จโยอีเลย ของหวานโยอียิงปิ้วปิ้วแป๊บเดียวหาย เอาไว้ฆ่าบอสที่บินได้เฉพาะเลย Things are about to get dicey. Ring cutter. Everybody stand back. อุ้ยไปอุ้ย หายโคตรเร็วเลยบอส หมดละเลซิน ไม่รู้ทำอะไรแล้ว เอาไพโมเจมไปแลกโลมาแล้ว เอาไว้ว่าลงสตรีมก่อนละนะ เดี๋ยวถ้าเลิกงานมาเราอาจจะหมายถึงว่าเลิกงานสักเที่ยงคืนนี้แล้วเรายังไหวอยู่งี้อาจจะแบบมาไล่ทำเนื้อเรื่องให้จบอะเพราะว่าผมรู้สึกผมดองเนื้อเรื่องมานานแล้ว เราต้องทำเควสหลักให้จบภายในก่อนจบ 3.1 อะผมตั้งเป้าไว้ไงนะเอาละงั้นก็สวัสดีบ๊ายบาย